Assalamu alaikum, aijja Januarir 8 tarík, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mongdur uttor asé dé Nainchong ódde Gunafarat tákiya Rohingya ókkolore farattú neuli zaibálla buliyóre Mog bagi ókkole hukum zari goijjé dé híyan hóbor neuli aiccé. Ossé zodi se Januarir 15 tarikor bútore neuli no zailé karwai gorí zaibo dé híyano domki diyé buli hóbor neuli aiccé. Ehón Mongdur uttor ódde doine kessú kessú zagar mazé Mog bagi ar ARSAr mazé larái solonor uore Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore ek zagattú ar ek zagat lori zaibálla buli mojbur gorédde. Ar saidottú larái zoriya Mongdu townor uottú laráir rifuzi boniyóre gang elaka córi táikke dé Rohingya ókkolor uore townor mazé wafes aibálla muka no de. Kintu Mog ódde Hindu ódde Borgo ókkolore townor bútore ódde oinno oinno koum ókkol townor bútore góli ai faribálla Mog bagi ókkole muka di raikké. Rohingya zatire baire gangor rakí héçe yó ek zagattú ar ek zagar mazé dorbodor rakíbálla cesta fikir gorér. Decór bútore tákiya Rohingya ókkol ek saidottú hánar musibot, ar ek saidottú elac, ar ek saidottú Mog bagi ókkole dorbodor gorédde yíanor musibot, e sarí mikkár halot buk goríyóre manúic ókkol zibon zafon guzara gorér. Ehón Rohingya ókkolottú ettefakor sáte Arkanor mazé juddo jihad gorá foredde thaimor mazé kessú dutibas ókkole Rohingyalla ham gorédde héndilla maincór hélaf noiya informacon ókkol YouTube or zoriya sarer, ziyánor duara Rohingyar bútore ekkán obiccaci foida ór. Yíantu Cox TV hoóde uggúa YouTube channelor mazé Mastor Nobi Hosen sábor biruddé zaiyóre ekkán hóbor saijjé, hé hóbor híyanor mazé noó de héndilla hodún informacon hoiyé, mamala híyanor babote tahakik goijjírar Mog bagir loiyóre yaba cótori goré dé duwá maincé gorá baiyé dé híyan zana giyé. Hé manúic híin óilde KMT táke dé Abul Foyes ódde híbar bái Cek Kasim. Itarar fisé aró kessú manúic asé. E Mog bagi ókkole Bormar hé saidottú yaba ókkol diyóre Bangladecór mazé besaba. Hé yaba biyari ókkolor ata Bangladecór kessú YouTuber ókkolore thiañ diyóre Mog loiyóre mukabela gorédde héndilla manúic ókkolor bodnami ófan hóbor ókkol saraba. Ar Rohingya ókkole hoódde ki buli hoilé, ehón Rohingya ókkolottú ettefak óibar thaim, honikiyóre honikiye hóraf óibar thaim noó. Kintu eén ottór mazé misá hóbor ókkol sarabar de yían ducmonor ek hotá sail óit fare. Ar Bangladeci YouTuber ókkolottú yó huciyar gorá foribó de ki buli hoilé, ottó ibá Rohingyar ettefak óibar ottó. Eén halotor mazé honó ekzonor biruddé zaiyóre news nogorón. Ar Rohingyar halotore furusaf nozaníyore honó ekkán hotá hoónor mazé hóti asé. Rohingya ókkole ettefakor sáte decót zaibar kucíc gorédde. Mastor Nobi Hosen sáb hoóde híba yó decót kibábe zaiyum hoódde yíanor fikir gorédde uggúa manúic. Ibár hélafor mazé óiya noiya hóbor ókkol saron nan mani Rohingya woton wafesi faron nanor mazé rukawot dhalon. Ar héndilla noiya hóbor ókkol nosaribálla buliyóre Rohingya ókkole aros gorér. Mongdur uttor asé dé Dargafarattú Rohingya ókkolor motorsaikel Mog bagi ókkole hári nigiyói dé híyan hóbor neuli aiccé. Januari 6 tarikor din zuúror 3 baijjé dé hétunor mazé Mog bagi ókkol aiyóre farattú motorsaikel ókkol nigiyói dé. 25 zon hañsahasí Mog bagi ókkol aiyóre Rohingyar farare ar bazarore gíri dóriyóre tará faiyé dé motorsaikel ókkol nigiyói, homot 50 cánor uore motorsaikel nigiyói dé híyan hóbor neuli aiccé. Mog bagi ókkole Rohingyar awam ókkol acá zowa goitté muckil ófan hé motorsaikel ín nigiyói dé. Yar age yó larái cómor mazé homot 5000 motorsaikel ódde gari ókkol Mog bagi ókkole tuliyóre nigiyói dé asé. Héçe bútore bicí dami dami gari ódde motorsaikel ókkol asé. RRB Soiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.